Parkinson hastalığının takibinde ve tedavi yönetiminde aslında bize çok büyük kolaylık sağlayan yeni teknolojinin sunduğu bir imkan var. Nedir bu? Parkinson hastalığı monitorizasyonu aslında. Hastaları hastaneye yatırmamıza gerek kalmadan bir takım akıllı cihazlarla hastalığın bulgularını anlık olarak takip edebiliyoruz. Yani gün içerisinde ne kadar titreme oldu, ne kadar yürümede zorluk çekti hastamız, donmaları ne sıklıkta oldu, diskinezi dediğimiz istemsiz hareketleri ne sıklıkta oldu ve bunların ilaç tedavisiyle olan ilişkisini tespit edebiliyoruz. Yani ilaç aldıktan sonra mı, önce mi bu bulguları daha çok görüyoruz. Böylece ilaç tedavisini yönetebiliyoruz. Ya da beyin pili tedavisine ihtiyacının olup olmadığını daha objektif bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Veya beyin pili tedavisi sonrasında bu bulguları gözlemleyip hastanın programlamasında birçok veriyi çok daha objektif bir şekilde elde etmiş oluyoruz. O yüzden hastalarımıza önerim bu tedavi yöntemini doktorlarına sormaları, mümkünse de denemeleri.